Os nomes das frutas em francês e em português. Les noms des fruits en français et en portugais. Chega de papo. Uma laranja. Une orange. Uma laranja. Une orange. Uma manga. Une mangue. Uma manga. Une mangue. Uma maçã. Une pomme. Uma maçã. Une pomme. Um melão. Un melon. Um melão. Un melon. Uma cereja. Une cerise. Uma cereja. Une cerise. Um abacaxi. Un ananas. Um abacaxi. Un ananas. Uma melancia. Une pastèque. Uma melancia. Une pastèque. Uma pera. Une poire. Uma pera. Une poire. Um morango. Une fraise. Um morango. Une fraise. Um damasco. Un abricot. Um damasco. Un abricot. Um coco. Une noix de coco. Um coco. Une noix de coco. Um limão. Un citron vert. Um limão. Un citron vert. Um limão. Un citron. Um limão. Un citron. Um mirtilo. Une mirtille. Um mirtilo. Une mirtille. Uma banana. Une banane. Uma banana. Une banane. Uma uva. Un raisin. Uma uva. Un raisin. Uma amêndoa. Une amande. Uma amêndoa. Une amande. Um abacate. Un avocat. Um abacate. Un avocat. Um kiwi. Un kiwi. Um kiwi. Un kiwi. Uma mamão. Une papaye. Uma mamão. Une papaye. Uma granada. Une grenade. Uma granada. Une grenade. A framboesa. La framboise. A framboesa. La framboise. A clementina. La clémentine. A clementina. La clémentine. Uma pinha. Une anone. Uma pinha. Une anone. Uma lichia. Un litchi. Uma lichia. Un litchi. A jaca. Le jaqui. A jaca. Le jaqui. A goiaba. La goiave. A goiaba. La goiave. O caqui. Le caqui. O caqui. Le caqui. Castanha de caju. La noix de caju. Castanha de caju. La noix de caju.
La castagne. Le marron. La castagne. Le marron. Au maracuja. Le fruit de la passion. Au maracuja. Le fruit de la passion. À carambola. La carambole. À carambola. La carambole. À nespera. La neufle. À nespera. La neufle. Uma graviola. Un corsol. Uma graviola. Un corsol. O tamarindo. Le tamarin. O tamarindo. Le tamarin. Se inscreve no canal e deixe seu like. Até a próxima. Abonnez-vous avec ma chaîne. À la prochaine.